fell-awen srid ass-agi seg Uqbu, Maison du Livre Muḥend Uharun Sidi n Uqbu, anda ara yili le professeur Ḥmed Saɛdi, i wakken ad ixdem bande dédicace i udlis-nni-ines amaynut. Iyat ad teddum ar daxel, ad nwali d acu yellan. Azul fell-awen srid ass-agi seg Uqbu, d ass n tumert ass-agi, mlaleɣ-d udem s udem akked le professeur Ḥmed Saɛdi. D acu ara wen-d-iniɣ ass-agi? Ur zmireɣ ara ula ad d-iniɣ iḥulfan-iw. D yiwen akka umeɣnas seg zik bɣiɣ ad t-id-mlileɣ. Ass-agi tettunefk-iyi tegnit, nniɣ-d nerza-d s Uqbu i wakken ad nẓer adlis-nni-ines amaynut. Wagi cukkeɣ d adlis n aqdim, Mulud, voilà, d wagi. Mulud Mɛemmri, au cœur de la bataille d'Alger. Mulud Mɛemmri s wudem nniḍen, Mulud Mɛemmri agrawliw. Azul fell-ak, a Dda Ḥend, ɛeslama-k s Uqbu. Ɛeslama-k, azul fell-awen. Maɛlic, a Dda Ḥend, ad ɣ-d-temmeslayeḍ akka, aql-ak-id daymen ɣef Mulud Mɛemmri, ama d adlis amenzu, ama d adlis-agi wis sin, d akemmel akkagi, maɛlic, ciṭuḥ kan akka n wawal ɣef wedlis-agi wis sin. Neẓra belli aṭas n unadi, aṭas mliḥ n yisallen i d-iwwi dagi, ahat aṭas n wid i ɣ-d-yettwalin ur slin ara yes-sent, d udem amaynut akka a Dda Lmulud, yak, i Dda Lmulud? Ya, ssebba n wedlis-agi, tibratin i d-ufiɣ, ur ḥṣimeɣ ara fell-asent llant, ulac wi yeẓran llant. Yufa-tent-id yiwen, yuɣ-d tiktabin dinna, yella akka de la Seine, idlisen iqdimen. Yufa-tent di le fonds Marcel Moussy. Marcel Moussy d amyaru, c'est un pied-noir. Yezzenz, jemɛen les archives-ines yakk, zzenzen-t, yuɣ-itent-id, yettfettic akka armi tent-yufa. Et tibratin-nni ur banent ara akkagi directement Mulud Mɛemmri, xaṭer ulac isem-is, parce que uran-t-id di lḥers, asmi akken yella di Lezzayer, di lweqt la bataille d'Alger, netta d les parachutistes, donc ulac isem-is, ulac la date, ulac. Mais amer ad tnadiḍ, ad tafeḍ d netta i t-yuran, yeɛni. Donc, sebba udlis-agi amaynut d tibratin-agi-inek. Après, fetceɣ ɣef wayen nniḍen, ayen yura dɣa di lweqt-nni la bataille d'Alger, acu yexdem, amek i d-iffeɣ si tmurt, axaṭer yeqqim sin wagguren la clandestinité, yemneɛ-d les parachutistes, amek teḍra taluft-nni. U diɣen, awal yuzzlen ɣef lweqt-nni. Ɣef lweqt-nni, ula xas tefra lgirra akken i mazal ad telmen deg umeslay, hedṛen-d aṭas diɣen ɣef annect-agi, mi tefra. Ayɣer? Yettnadin ad t-cemten. Yettnadin ad t-cemten. Tura ttmeslayen-d ɣef Mulud Ferɛun, ɣef Jean Amrouche, akka d wakka. Qqaren-d, ur d-heddren ara tidet fell-asen. Mais ayɣer? Ayɣer akka? Ayɣer wigi dayem ulac acu ara ur xdimen ara ayen n diri, ayen, au contraire, c'est des militants, Mulud Mɛemmri du FLN, des militants du FLN, di lweqt la bataille d'Alger. Neɣ ufan-as-d amek ara s-ɛebbin tacmat. Voilà. Et donc, nudaɣ acu ssebba n wannect-agi. Tanemmirt, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. Mazal tamaziɣt ad tidir, skud mazal imnadiyen akkagi am Dda Ḥend Saɛdi. Ihi, ad ken-necdeɣ ad d-taɣem adlis-is, Mulud Mɛemmri, au cœur de la bataille d'Alger. D isallen i tikkelt tamenzut ara t-nsel am akka seg yimi n Dda Ḥend, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen ar dagi, ar Uqbu, s teɣzi n tudert-ik, Dda Ḥend Saɛdi. Ur zmireɣ ara ahat ad t-id-addreɣ, ur ttaddreɣ ara timeɣnest akka n tmaziɣt, ur ttaddreɣ ara Katerba, neɣ tidyanin n 80, d keččini akka i d-isawlen ɣer usarag, neɣ la conférence n Dda Lmulud At Mɛemmer, yuɣal yeḍra-d wayen d-yeḍran akka, Dda Ḥend. D tidet, akkagi, d taqsiṭ taqdimt akka, seg imir-nni d kečč d anadi ɣef Dda Lmulud At Mɛemmer i yerẓan asalu. Dda Lmulud gar tira d amusnaw, Dda Lmulud agrawliw i wid yettyin ad ɣummen iṭij s uɣerbal, neɣ wid yettyin ad cemten Dda Lmulud. Dda Lmulud d ameɣnas, d azdayri. Ma ɣas yemmut, mazal isem-is ass-agi ad d-yebbeɛzeq akk di tɣemmar n ddunit, i wakken ad d-nini mazal-ik d ilemẓi a Dda Lmulud, gen di talwit. Tanemmirt-ik a Dda Ḥend. Ad ken-necdeɣ ihi tikkelt nniḍen, aql-aɣ deg Uqbu ass-agi, deg tmedlist n Muḥemmed Uharun, anida ara naɣ adlis ɣef Mulud Mɛemmri, au cœur de la bataille d'Alger. Tanemmirt-nwen.